Organización de Bartolina Sisa, La Paz departamento markata, akhamwa k'umiqaway cooperativistas mineros qhulla minanakan irnaqirinakaru. Organización de Bartolina Sisa, La Paz markata, k'umiqawayiwa cooperativistas mineros qhulla minanakan irnaqirinakaru, indígenas markachirinakan uraqinakapa jan walt'ayapxi, sasaw arst'awayi kullaka Graciela Vilca, ejecutiva departamental Bartolina Sisa. Uka empresarionakaxa, cooperativa janixa, aliq cooperativista saktaw jipchitanti, uka mineronakax empresarionakanipchixay. Jupanakaxa, ansasakiwa, kawkhans utjix mineral, uka comunidadanakaruxa, apropiasirikiw mantxapxi. Y Constitución Política del Estado reconociraki jupanakar, ¿no ve? Entonces, pero uk jupanakax anchitaxa, codompi borrarpayañ munasipkix, munatapampikiw kawkha comunidadanakas yasta tomxapxi cooperativista yasta saniyt'asipxi, yasta manrantxapxi. Y ukatwa nanakax como Federación Departamental saptwa, ancha ambiciosoxapxiw. Mejorasa, uka cooperativistanakxa q'ala rechazxañaspaw, porque jiwasawa dueño uka comunidadanakatätana, jiwasaw yapuchastana, y además contaminxapxiw qarpasiñ umanak. Entonces, jupanakaxa sig munasipkakiw, jani aportenakapxit jupanakax sañani gobiernoru. Cooperativistas mineros 11-nakapanxa mayt'apxaniwa gobierno tuqiru churañapa juk'ampi uraqinaka, ukhamata ilxatañapataki explotación de minerales.